Bwskangni ADC chongmarino twi kwbangma thwngrwng bodolrokno kwmang chalaijak ADC chongmario sabono vote rinai. Phiya ADC chongmario TSF bo bodolno kasunai, bo bodolno chubanai, abono twi tini Agartala Press Club o kokthumnairokni kuthumung. TSF ni bwkhaktwi tini center berem wngwi kokchapmani yagulo kokthumnairokni kuthumung khlaikha. Kokthumnairokni kuthumungo sakha, bwskangni ADC chongmario National Party no kasuna nangnai, tamoni hwnba tamo National Party ADC o phaikha hwnkhe ADC swbai sukrubwi rinai. Haini bagwino National Party no vote riyawi Tipra Mothano vote rinani bagwi koimung narwkha TSF ni Kaski Biswakumar Debbarma. Puila o joto media rokno hambai. Ang Mwchang Biswakumar Debbarma, President, Tripura Student Federation. Tini chwng norokno ringma kha obono TSF ni MCC meeting o obono chwng decision wngkha, chwng bwskangni ADC election o greater interest Tiprasa je regional party rok thansa wngmani no chwng TSF rok somorthon support khlainai. Aboni bagwi no chwng tini norokni bisingtwi saklaio. Tei chini naharmung khe abono chini TTADC election o chini national party rokno chwng ah jaga chwng borokno rukuknani bagwi, kasunani bagwi chini naharmung TSF ni wngwi abo. Hambai. Swnamjak Tiprasa dopha rokno abono nainai, je aro soi soi Tiprasa bwsarokno a hano naikolnai Sixth Schedule ni. Aboni bagwi o ADC election, TTADC ADC election o chwng abono clean regional political alliance. Bono nainani abo chwng muchungo. Amo chini greater interest Tiprasarokni bagwi. ADC chongmario tongmung bodol jesa bodol phano implement khaikha hwnkhe o bodolno vote rinai. Tamoni hwnba ADC hwnjak phano tabuk phano abo haste haphangni bisingtwino twi twijagwi tongo. Haini bagwino tong kosong lukurokni uansukmung je bodol ADC o haphango phaikha hwnkhe implement khainai o bodolno vote rinai hinwi. Tinini pandao manjakha TSF ni Kasku Biswakumar no karwi TSF ni tangphang John Debbarma no khobwi TSF ni center adongrok.